hamu pe dungamate hamuda jolo hinoho niaka pangalausion dohot dosamuna akana niulaun muna magugutu tiki ni hasianganon mangihuton lomo-lomo ni nama kuaso di awang-awang imatot di namangula nuaing di bagasan akka anak na sosiat hata kapona sida do nang hita sasudena na jolo mangulahot akka isap-isap ni dagita dina tatugut lomo-lomo di dagingi go disakap-sakap na jadi anak siri masa dohita sian bakko hian doson akka na asing ali yang gode bata parasini wabulut do jala pakholong gabi rap di pangolu jala rap di babakit hita tu gonggongwan manuage jang di bagasan Kristus Yesus los patudu hononado dia katiki na naing rodo pe suruh ni hamorao ni asini rohana di habasao nai magadapun hita di bagasan Kristus Yesus aisian asini rohado umbaina malua hamu dalan hapor siaot jala dada binahin muna si leon-leon ni debatado di baheni hamu si PDB guhian na takoak na sopak sunaton di koak akan nasomal di dokpak sunaton na pinatupa ni tangan di sibuki ingot hamu ma dang pagcabag di Kristus hamu hujui di balian ni harajon Israel hamu dang taguli dia kapak badanan baga-baga suara sirimon jala suara debata di hamu di tanaon alai yang gonuaing di bagasan Kristus Yesus tu hamu jala dao pe hamu na jolo kai pe di pajonok muda di Kristus sido hamu nuaing ai bana do pagdame atta dong di pasada na duai jala di tang-tangi do jali tangi do pipa holangani ima hamu suoni ai di bagasan daging na do di lo haibana patiki ima akatona do hora tukan asa di topa di bagasan dirina na duai kabesada cuma nai baru pajong-jong dame jala di padengan do na duai di bagasan daging na sasadai tu debata bina ni silangi ai di sido di pusai bana hamu suoni dungi romai bana mamari taon dame di hamu akan adao nang dia akan adonok ai makhite ibana madong do dalan manopot amai di hita na dua kami di bagasan sarton di asadada be akap pai sulat manampang suah hamu akatongan sahara jaun kapun akan na dipadi kapun akan abadi ado jala donga sabagas ni debata ai pauli-uli do hamu di atas ojahan yaka apostol do panuregang Kristus Yesus diri do batu pasui-sui disi di bagasan ibana do martumu sadok bagasi cara ram ganda kebicokan abadia di bagasan Tuhani di bagasan ibana do nakamu rap di pauli-uli kabe pamiana ni debata di bagasan todi